Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Granlanti, regering fu Saanan e wooko na wan eigi wet openbaarheid van bestuur. A ini a fosi wiki fu januari fu a nyun yali di e kon de, dan a regeringsraad, dati na den bigiman fu a regering, dan den o sidon a ini wan kuutu pe a wetproduct ya so o kon tapu tafa. A nyun wet ya na di mu seeka a bestuur fu a kondee, seeka sani poti fu omen sani mu waka sili na a se fu ati fu a kondee. Ala instituut anga instelling den taki mu tyai kon a ini instelling. A so regering e piki kondee. Granlanti e piki kondee taki na tapu feeda 10 dei fu december di pasa de, dan den opo wan nyunyun waterproductiecentrum na a se fu Commewijne anga a pistol ya, dan ala anga ala na 12.000 osu a ini district Commewijne o fende wataa na bigin ya so. A pisitol ya so, san den o du na masini den poti, supermoderne masini di o puu wataa a ini Saanan liba, dan den o seeka en poti fu sa kobroiki a osu. Na wan pisi wooko fu SWM, Surinaamse Waterleiding Maatschappij, nanga a watergroep a ini België, na wan wooko makandaa fu den. Na so a pisitol ya so seeka na tapu 10 dei fu december di pasa, dan a centrum ya so opo. Na so Granlanti e piki taki wan belangrijke stap poti fu tyai lusu kon a ini a wataa problema fu district Commewijne. Granlanti, regering e piki kondee taki a overbruggingstoelage nanga a koerscompensatie di den e gi lantiman, dati na wan pisi moni fu 1000 SRD nanga 800 SRD, den o seeka en poti kon a ini den loon. Dati wani taki den moni, a moni di lantiman e kisi wan mun te yu wooko, dan den 1800 SRD ya den o verwerk en, den o poti en kon a ini a moni na ape. Na so Granlanti e piki. A pisitol ya sikiifi a ini a tripartiet akkoord di den meke nanga vakbeweging anga bedrijfsleven. Granlanti e piki taki fu den se, dan den agri anga a pisitoli na ape fu seti en so. Na so den e piki tu taki ala den bedrijfi di e gi a koerscompensatie, a pisitoli de mu hali go doo te anga 1 dei fu juli fu a nyun yali. Na so Granlanti e piki kondee. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.